East Azerbaijan imapezeka kumpoto kwa Irani. Aboma anamanga ku damu ndipo raisi anapita kukatsegulira. Kuchoka ku Irani kuti ukafika kumeneko ndi mtunda wa ndithu 700 km. Tikhoza kuyerekeza mtunda ochoka ku Lumphi mpaka ku Zomba. Raisi anaenda pa ndege yopangidwa ku America Bell 212. Helikopita imeneyi ndi yakalekale. Airani anayigula 1971 yakhala 53 years iwenda m'malere. Komanso ni mukudziwa kunena kuti America inasiya kalekale kugulisa ma spares ku Irani. Nzachidziwikire kuti ndege imeneyi imasowa zipangizo zokwanira. Anthu ambiri sakumvetsa chifukwa chimene president ameneyu anaganiza zokwera ndege imeneyi. Popita anaenda bwinobwino, anatsegulira damu pamodzi ndi president wa dziko la Azerbaijan. Pomaliza anakwera ndege yomweyo nkuyamba kubwerera. That was a Sunday chakumasana. Pa tsikulo nyengo sinali bwino, kumagwa mvula, masinowo, mphepo, komanso kunali chifunga cha ndiweyani. President sanabadire zonsezi, anapitirizabe ulendo. Ali pakati pa njira, ndegeyo inakumana ndi mavuto mpaka kugwera nkhalango mu nthawi ya 1:30 masana. Chodabwisa pa nkhani imeneyi, mahelikopita awiri amene amamuperekeza sanachite ngozi, onse anakafika bwinobwino. Ndi ndege ya president yokhayo imene inakumana ndi ziphinjo. Zitadziwika kuti president wasowa, kafukufuku anayambika. Komabe chifukwa cha nyengo yoyipa zinatenga nthawi. Vladimir Putin anatumiza mahelikopita awiri ndi asilikali. Erdogan anatumiza magalimoto, asilikali 32 komanso madrone. After 14 hours operation, Akis drone yochokera kuteke inazindikira malo angoziwo. Munali nkhalango komanso kumapiri. Ndegeyo inayaka moto ndi kusanjira okha. Anthu onse 9 anafera pomwepo. Ena matupi awo anapyerera, very difficult to recognize. List ya anthu amene atisiya: president wa Irani Ibrahim Raisi, foreign minister Hossein Ami, mkuu wa mpingo ku Tabriz Ayatollah Muhammad Ali, governor wa East Azerbaijan Malik Rahmat, bodyguard wamkulu wa president Sadar Sayed, pilot Colonel Said Taha, co-pilot Colonel Mohsen, komanso technician Major Beruz Gadimi. Onsewa amwalira, ayikidwa m'mandamawa pa 22 May. Ngakhala anthu ambiri akukhulupirira kuti ngoziyo yachitika chifukwa cha nyengo yoyipa kapena technical fault, kafukufuku wapadera akuchitika. Mkulu wa nkhondo Chief of Staff wakhazikitsa komiti imene kufufuza mozama chenicheni chimene chinachitika. Nayenso Putin ndi Erdogan alowererapo, atumiza akatswiri awo ku Irani kuti akathandize. Ibrahim Raisi anabadwa 1960 kuti alotchedwa Mashhad. Amachokera banja lopa Mulungu, komanso ambiri amakhulupirira kuti ndi mbumba ya Prophet Muhammad. Duku lakuda limene amakonda kuvala kumutu limayimira zimenezi. Mbiri imatiuza kuti iyeyu amachokera ku mtundu wa Prophet Muhammad. Kuonjeza pamenepa, Raisi ndi mmodzi wa makleriki akuluakulu kwambiri mu mpingo wa Chisilamu. Second in command wa Ayatollah Khamenei. Tingoyerekeza kuti supreme leader akanakhala kuti wamwalira kapena kuti wapasa udindo, Raisi anali mwam'malo. Kumwalira kwake kwabweretsa power struggle m'dzikolo, chifukwa heir to the throne wa supreme leader sanapezeke. Mkulu ameneyu anali msilikali mu nthawi ya revolution. Kuyambira 1980 anali jaji. Tikukumbukira 1988 anagamula anthu oposa 5,000 kuti akanyongedwe.
America ndi anzawo anampasa ma sanctions popeza anthu osalakwa. Ndi nthawi yake imeneyi pamene anampasa dzina kukhala Butcher of Iran. 2017 anayimira president ndi kuluza. 2019 Khamenei anamusankha kukhala chief justice. 2021 anayimira president ndi kuwina. Ulamuliro wake umakakamiza azimayi kuvala hijabu. Analimbikitsa ubale ndi maiko achiluya, Russia, Africa komanso China. Nthawi yake tinamuona anabwera pa Zimbabwe pompa kudzacheza ndi Mnangagwa. Mkulu ameneyu amadana kwambiri ndi America komanso Israel. Ndikunena pano ku Irani kwasankhidwa president ogwirizira Muhammad Mokbar. Nayenso si munthu wamba, anakhalapo msilikali, amachokera banja la uzimu, ndi loya amene amadziwika kwambiri ndi supreme leader. Komabe kudziwika kwake sikungapose raisi. Malemu amenewa anali munthu wamkulu kwambiri, president, mkulu wa mpingo, magazi a Muhammadi, zake wa Ayatollah Khamenei, komanso heir to the throne wa supreme leader. Imfa yake is a big blow mdzikolo.